Шупашкарта 25-мӗш хут мухтавлӑ ентешӗмӗр Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Яланхиллех премьерӑпа, хальхинче «Кармен» спектакльпе. Ҫӗнӗ фестиваль, ҫӗнӗ сӑнсем, теҫҫӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫирӗппӗнех. Ҫавӑнпа та пирӗн фестивале баспа юрлакан паллӑ юрӑҫа Сергей Алексашкина илсе килме пултарнӑшӑн мухтанса та илеҫҫӗ. Вӑл Борис Годунов партине юрлать. Ирина Долженко меццо Марина Мнишек ролӗнче те питӗ вӑйлӑ паллах. Владимир Редькин баритон та мӑнаҫлӑ сассипе фестивале илем кӳрет. Вӗсем пурте гала-концерта хутшӑнӗҫ. Хорватире опера ҫӑлтӑрӗ Сандра Пламенац иртнӗ фестивальте хӑйӗн тӗлӗнмелли сассипе тыткӑнланӑскер хальхинче Флория Тоска оперӑра тӗп рольсенчен пӗрне вылять. Пирвайхи хут Чулхуларан русалкӑна илсе килеҫҫӗ. Пирӗн сцена ҫинче ку опера халиччен те янӑраман-ха. Хальхи премьера режиссерӗ Мускаври пысӑк театрӑн юрӑҫи тата режиссерӗ Юлиана Малхасянц. Художникӗ те унтанах Дмитрий Чербаджи. Ялхи пекех фестиваль ялсене те тухать. Хальхинче опера ӑстисем Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхале ҫитсе курасшӑн.